Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, phooj ywg uas hlub thiab tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no yog kuv lub tsev, hnub no kuv yuav mus saib cov txiv neej yawg lawv cov txiv tsev lawv ntaus tuj lub tsim txoj kev lom zem uas noj lub tsiab peb caug xyoo 2020 no rau peb txhua tus tau saib ua kev lom zem na. Ntawm no yog kuv tej qab khav ntawm no, zoo li no xwb. Txawm nej pom los nej txhob xav li cas. Peb lub neej Hmoob ces tsuas nyob zoo li no xwb. Ntawm no ob peb yig no los yog tag nrho kuv cov kwv tij peb los nyob ua ke ntawm no. Npaj siab peb mus saib peb lub zos no lawv ntaus tuj lub saib lom zem li cas na. Yuav txog lawm, npaj siab saib. Txoj kev tsheb no ncig toj kawg li. Nyob kiag pem no lawm. Pem tau, pem tau. Tsheb pawg lug li no, saib saib puas lom zem, nag hmo lom zem tshaj no, tsheb tsis npaum li nag hmo lawm. Tshav tuj lub ces yog zoo li no na. Lub tshav no kuj dav kawg thiab, tiam sis mas muaj ob hnub no tsis npaum li nag hmo, nag hmo yam coob tshaj hnub no na. Peb nyob teb chaws no ces lam ntaus tej niag tshav no ncho tshau toj xwb, tej tug neeg cuag nyuj cuag npua los av li xwb, tseem nej pom los txhob xav li cas. Hmoob yaj sab npaj noj ces kev lag voos kev ua si ces yog li no xwb. Zaum no yog Hlob Theej, voos no yog voos thawj voos os. Voos thib ob los? Thuam ob lub zuj las. Ntau ntau ntau. Peb lub lawm. Plaub lub. Ntshe nej ib tib tsis tsawg ib lub mas. Ib lub lauj. Swb. Koj tseem ntsis tod. Cái này mịn cái này nó không choàng ấy. Cái cùn nó không choàng mà cũng kêu. Như cái loại choàng thì không kêu cái gì cả. Hả? Không lên phủ á? Nó không dám phủ, phủ thì phải như mình đắc cọc, như đánh cọc kia mới phủ nhiều. Đánh cùn này thì chỉ đàn ông thôi. Nyuam qhuav tau tub lauj. Cov ne. Swb thiab. Tsis yeej. Yog ne lauj phem lawm. Ntau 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 ntau. Tsis tsaug li. Tsawg ib lub lauj. Lub mas lub zoo ntaus tshaj plaws lauj. Ntau ntau ntau. Kwv tij, kwv tij mas ka. Ntau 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 ntau. Ntau nkaus lauj. Ntau nkaus lawm thiab lauj. Tsaus lub ib. Ob lub ko du lug. Yab, mus ntaus lub niag ib. Ntau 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 ntau. Swm ka. Tsis paub hab, lub tom ko lub no mas. Koj me, xeeb kib tug. Loj pab. Loj los. Loj los, loj los. Loj, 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 loj. Swb lawm, ces swb lawm. Tau swb lawm, tau qhov av. Nkiv taub hau xwb. Ne. Ntau ntau. Zaum no pab ob ntaus. Ntau nkaus li. Ntau nkaus li. Ub, li lug. Ntau, zoo ntau thiab. Ntau lub ko. Yus ntau nkaus li. Ob lub. Ntau yam kiag. Ntau. Ntau lawm. Ntau. Muab koj thiaj mus pem koj mas qhov tuav los. Tig mas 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 xwb. Tig mas mas os, koj li zoo saib os. Zoo ntawm yeej tau, txog me zoo saib phem ntag txawm nkaus. Ua hle hluas. Km, ntu no yog ntu deb kwv lam li 11 12 km lawm. Ntawm no cov tib neeg uas ntaus nyob ntawm no lawv pab no, lawv ntaus, lawv tom no, tom. Ntu deb no mas tej thaum yuav tsis tau noj lawm, yuav swb lawm. Lawv ntaus noj dib na, lawv ntaus noj dib liab plawv. Tsis tsog ib lub li lawm. Tag los tsuav tsis tsaus tuag thiab. Coj nej los saib li no xwb, thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, mam sib ntsib rau lwm zaj video. Ua tsaug ntau.